Darempredoù a zo etre ar skolaerien divyezhek dre vras hag an ti-kêr. Forzh peseurt ti-kêr. Ha me gav vraiment zo ur sort peseurt mod lâr an drug sous-enfour vije lâr gap etre ar pezh vez lâr gant communauté kumuniezh Kemper hag ar pezh vez graet gant dilennidi un ti-kêr. Da lâret eo da skouer me ben kaout un ATSEM da skouer eus Pleuzennerez a gauche Braneg. Ha ben an dreuz n'eo ket me, enfin me zo deuet a-benn da gaout unan bremañ, met ster dimp peogwir ben nann ar statud e kompren eo ar statud a fonction publique ta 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 setu. Ha me lâr me 'meus displeget met 'benn 'vez klask n'ouzon ket. Vi bleniañ traktopell, vi goul aotre bleniañ, vi bleniañ traktopell. Blam tra vez ket goul memes mod vi an ATSEM. Zo ouzhpenn bram zo kalz tud a zo muiañ stummadurioù bus ha neus ar CAP Petite Enfance ha tout a zo prest da labourat. Eus an dra zo stert da war-lerc'h e da displegañ d'an dud dilennet peseurt mod sekretour ti-kêr, enfin tout an traoù. Ha war-lerc'h ma faot deoc'h, wechoù me zo un tamm skuizh da wel ale tout ar com ma faot deoc'h vez graet pe gant tud ar vro ouzhpenn hag ar communauté de communes, pe an departamant, pe ar rannvro, hag ar pezh vez bevet ni ar goubenn ma faot deoc'h. A zo un tamm trenk a-wechoù evit ar vihan. Petraouigoù, da skouer va sker eo bet graet ur vediaoueg brav abominabl, met n'eo ket bennak diouzhtu, bon, bramm volak, met n'eo ket bennak traoù brezhonek e-barzh. Ah, tu comprends, là, setu. Bon, bah, ha war-lerc'h, tamm-ha-tamm ivez vez koll, bon, da skouer, enfin, dreuz-droch, vraiment, bah, da skouer, war sal Guernic, quoi, brav. Mais ar brezhoneg zo bennak bin tout. Mais cheñchet ma faot deoc'h. Ouzhpenn bramm evel, da skouer, Guernic, d'am soñj, la 2000, enfin, la zeu, me gred, pe war-lerc'h, an deiz-ha-bloaz peseurt mod. Ganedigezh pe marv? Setu marv. Marv Youn Guernic. Ba des stert lâr da tud an ti-kêr memestra amañ ket peu chañs zo ur paotr oa brudet ken-ken war Hag a gomze brezhoneg brav. A gomze brezhoneg brav, ha deus skrivet traoù memestra. Ha moaien da treuz, vefe moaien d'ober an dra blek. Bon, ar pezh zo fentus bremañ, just evit lâr memestra zo traoù an ti-kêr, enfin bremañ vo ur c'homite evit geveliñ ur gumun ba Katalonia. Hag ar pezh eo bet goul gant tud Katalonia, ah bah tiens, klasadoù divyezhek zo ba ho pro? Ah bah ni n'eus c'hoant, ni, enfin ni n'eus c'hoant, e vo ret ober un dra gant ar c'hlasoù divyezhek. Ha tud an ti-kêr zo un tammig... Jenet, quoi. Te zo a-du gant ar brezhoneg et tout, ah ouais. Ya, ouzhpenn ba spont quoi fentus peogwir an ti-kêr a ran d'ober kentelioù spagnolek da gentañ. Bah, evel-just. Ouzhpenn, enfin, n'eus ket me 'meus gwell ar gêriadenn zo e-kreiz Katalunya gant tud... Mennet da vat. Roi de Durion, deus setu. Bon, setu m'emañ da Landreuz peogwir a-wechoù ba skolioù publik ar skolaerien, ar pezh a vo stert dont me gred e skolioù publik, e peseurt mod kaout skolaerien. Dav eo lâr n'eo ket vez ket preg alies deus an dreuz, zo bochad skolaerien a zo bet ban IFM pe bremañ an SP, a oa a zo bet stummet evit bout skolaerien divyezhek hag a ya kuit. Da lâret eo a zo skuizh gant tout ar pezh a zo d'an duri, a zo ha war-lerc'h ha peseurt mod a gemer ar c'hlasad divyezhek. Me oar gant ar pezh oa ganimp IFM, oa oa ar strollad bras war memestra 25, me gred zo dek bennak a zo chomet memestra ba diskadurezh Stad. Bon, ar lod neus cheñchet rannvro eus an dreuz zo un afer all, quoi. Mais memestra zo ur bochad a zo divuit anezhe memes gwell-ne a-wechoù dre ziwezh ba ur pezh bennak. An dar ba Pierre, ah mais tu comprends, je suis, setu. Ha me kompren an dreuz, hein, peogwir echu e daou, ba setu, tammig brizilli ma faot deoc'h gant ba, pe tud ar c'hlas, pe enfin tud ar c'hlas, tud ar skol. Pennoù bras ivez, hein, da weler a-virion, an ensellourien a-wechoù, int ket gwall peseurt mod tomm ouzh ar brezhoneg evit ar virion. Nes, bon, me kompren tud ba neus c'hoant da cheñch un tammig, da kaout ur vuhez un tammig siouloc'h. Voilà, setu. N'eo ket ma treust n'eo ket re pozitivel, dav eo lâr, me 'm eus bet, just ar c'hontrol, me 'm eus bet muioc'h a vugale memestra war-lerc'h c'hwi hag ur basker e digouezh kalz tud eus pred an ti. Ha er fin, ar re-se, oa ket tud Breizh, mais oa adu, ah ouais, setu, bon, lod zo aet kuit, mais memestra, ur boched eus lâr, bah ya, perak pas, recette brezek, a oa tud a Amañ oa un doare a oa spontus quoi. Me 'moa bet seizh pe eizh bugel mos. Oa ket gwell oa ar wech kentañ dimp pas gwell tud ar vugale a-raok an distro-skol. Gant istor ar Covid ouzhpenn oa ket dourioù digor ha tout. Ha setu an dud zo digouezet pad amañ eus pred un ti, setu. Neus ya. Met se oa Basker, peogwir oa Basker, oa tier ma faoter pas re ger, ha setu. A oa en effet oa ar fibr a-raok ar re all. Neus tud, neus bet tud eus pred an ti, peogwir oa en haut débit, neus oa moaien labour ma faoter par ger.